Agus inis ar an líon tá Cillian Breatnach Bainisteoir Raidió Fáilte. Cillian Fáilte rascatí near bheith? Go maigad, Timor Tatu. Go maigad. Tá sin níos mána gá bhlíon ó nám iarraidh a leabhar mé leat a scuag ar near bheith Cillian. Agus sé an fáinneach I mé deaghfuil leat chun tagribh seo dhéanamh inniu, mar chuirdigh mé an Thuaisceart neochtaide car roinnt léint ó hen faoi Raidió Fáilte agus ar nóí bhí tú ag caint a thuair sin. Os rhaid gwyl sé có fada a rinne mar agad gweaga Cillian, an féidir leat acó hort dumar dús fi chunas atá gáir le Raidió Fáilte ón am a leabhar mé leat ar near bheith cúpla bliain ó hin? Cinnte tamid go go hin mai came ra tamid tá jahin dozen dinner agin goburn shaw tá mujig salaher service radio pobl tree gaelig fihe a cahar sala gakla sa chafton agus tamid ag bra gomor is stoha craoladh Jonacha so is stoha go jokla ra gamin an schedule sugin lan le Clara o craoladh Jonacha Comoy le Clara on Erin Hain agus tamid exana go mai tá Okay, an or dhearnach a leabhar mé leat ar Raidió scuaga Cillian, leabharmuid faoin spruch atá agaibh a bheith an craoladh fudfáil timpeall Thuaisceart Éireann ar Raidió. An bhfuil an spruch sin níos congraí díobh is Cillian? Is dótha go bhfuil deisna an agus ar fáil dain le go jocailin an sprich sin a bhaintteach ach mar scrá brahan sé ar airgid don chuidir mó agus ar ghfuilgasí rialtas áitiúla agus rialtas na réachta aontaithe a bheith bainte amach is dótha ó híomh creaaltarachta de agus an limisteir crealahain mas maiile tamid srianta marial ar an cajanus radio atá agin le Ofcom so is stáisiún radio pobl mud agus an rud atá gceist sin pobl sima ar lei agus sin Gaeilgeoirí an pobl Gaeilge agus le cajanus radio pobl le Ofcom ní féidir leat a bheith crealadh tíbhaid a limisteir 5 kilometer Nigeria linne couple 3 blian ó hin an cuacht a bhainein le cóthaíocht crealahain tuganne a bhéadú agus tamidine le cleisteil ar FM tíbhaid an limisteir 5 kilometer sin ach bhíoinn is dótha fannacht. Dearhin sé bliana le sinna bhaintteach agus bhíoinn cinneal argaint láidir a chur hiig Ofcom ag insin agus muoinú dífa go raibh a pobl Gaeilge an muoin sin agus bhí réachtanis agus éileh an phobal bailíthe agin agus gacrad so tá sin an ar FM ach tá Ofcom is dótha ag géirí small scale dab a bhrú an tofií agus is rud digateach sin so mar hampla tá siad fodfad Sasan agus na Bratniabaga agus Alban agus tá beidir Cire sá lahraíthóirí an seo a Thuaisceart na Éireann into na séchondaí tá ceanhhain acu i gcathair gaire agus an tainimetá ar na foil dab tá ceann eile in Dheircintrá agus deisceart ard watha háas tá ceann i Melfarste agus lis an Garwach agus tá ceann eile is níl sé omlan ré go fáil ach bei sé ag freastal ar na Hardaí bailliúnú na Harda an bhí Gundaí an dún agus an cantar nó an réún sin so an rud atá gceist lá céintú ceannach isteach leis an turbh sin a ail agus an rud a dhéanann siad na churann siad díreach srú radio sugad ón stáisiún sugad amach ar an small scale dab seo agus bíonn sé le cleisteil ar aon radio dab atá ag daoine so mas rud é go bhfuil an táhairt cear a bheith agad atá
níos oige na gabriel a cruigteg no ganarnu an gabriel a cruigteg ta dab ta radio dab stí in sna carna sin agus special le clestel no mat radio dab agad de cheach hakle é eil ach is dóha an rud is mó tá carbach na constaki orinne na costas mas rud é gohfuil Virginia I géri a bheith srohu bia amach an small scale dab seo tá tú keintar beidir 3,000 sterling in aine bliana just leis an turbis a chuirfáil agus mata Kira can rudderby mar sin tá sé barú sna blianta amach roin go mé suasle jai polygon on sin cinnil canter no regun in a mé antenna small scale dabon ma tá Virginia géri a bheith air in fodfad an tuiskirch bheith costas 3,000 beidir níos mó na sin gach blian I gceist le sin a winteach agus ag mómate ní hocolin níl a aquin a gin torch fin costa sin just tá sé really is pipe dream at hon. Beidir go bhfuil ní san mí ar seo Beidir bhfuil an danig dóla dro dab le bhar go sé ngach an ar fáing ngach luis an nu ó gáhhéin a cúdeach ach bhfuil is a go le fao láthair ar an sort céitad an daoine a dúscair atá dab acu sin rud ná bhfuil agam agus tá sé dilí figurí mar sin a eil ó na grúpi nó na drama na sin tá animas bheith chur statisticí na rudí mar sin ar fáil tá sé cinneal in a guesstimate so tá sé jackar an seo fásta mar bíon figurí chuthaach ag dram dar bhainnim réidear agus an rud atá gceist na sin na tá cinneal panel de éisteoirí tá beidir 3,000 duine atá in a panelí don dram seo réidear a chur statisticí amach agus sto a ní fear figure níl leith neogamsa ar aon duine atá mar fanlí ar sin agus nuair aon tú rudí arás module éisteoirí le radio Fáilte mar hapla radio na Gaeltachta rudí mar sin bin sé dínta ísel ach tá a gin héan nachhfuil sin fear mar heaglinne ará is féidir service radio Fáilte eil ar lína tríd an si vigilín soginne agus an sean app sin sensuir agus tan na figurí a bhhad níos mó na mar tá siad a chur amach so tá sé jackar figure mar cearta eil is dótha gan cinneal rudder leith a bheith ag tafod nó ag tafod na néisteoirí ní heagla a bheith omlan cinse. Well, tá sé dóna dro go bheith gach car ar an móthir go méid dab acu sa tegaí so bheadh sé ina deasca darlumm dá meach si bhar fáil ar dab agus níl costas an bhór I gceist ó hé forras na gaige capim se 10 nó 20 míle so bheadh sé ionach dá bhaid sé bh muoine capim sé Yeah. Well, another bhí an táid in san blian dearnach den Wouter Weenie Raha, so Hossi say two fiha da August Bay Jerry Calculation and Bouta Irie Shaw ag Jerry na Blina. Irioin who forced the Gilliga Jagwell and go around me and have better nicely August Kermage Capish Master Kimshiha or file against Steve August Kershis Defa Garo na féidir hachtaí seán Garo costa sig buinslá agus do mé muid I géirí an turbí suganne chur fáil ar dab agus a bheith in é riire fa gélig a churhan kin sna críocha gafa an seo sna sé chundaí gur chóir inéistíocht a bheith deanta in service suganne radio Fáilte a chur ar an air tríd small scale dab. Now Harla
gur hennig sin arás agus táid fáil marial ar rata astrithe ó euro go sterling ní bheith Raidió Fáilte fáil an muoinú céarna agus a bhí ar fáil doing le trí bliana nuas. So tá constac agus back orin marial ar sin. Tá constac agus back in a orin marial ar an rialtas atulún seo agus is dótha gotí go muinen an rialtas atul agus rialtas na réachta aontaithe na dúgasí amach mar tá leoga amach in san I ceart na Heorpa mar na minseangathe ní ecinmuid íon athruigh teachtar an scéal agus ní ecinmuid in éisteocht mar ceart ag bheith curtha isteach in sna main Gaeilge is dótha bhí sainneolaithe board de hainneolaithe ó ceart na Heorpa le haid minseangathe agus teangan na réigende ar cuairt an seo I mbeal farste I mí fiarra am léine agus caiisiid seachtain an seo agus de linn na seachtain sin bhí an oiread sin cruiníthe acu le daoine ó Arnal na Gaeilge agus Arnal eile ach bhí an oiread sin grúpi ó Arnal na Gaeilge a bhfuil leis na sainneolaithe seo agus bhí an taimhormsa go raibh mé mar coide cinneal toscaracht agus gur bhfuil muid lá maidir leis na main as Gaeilge agus ón cruinniú sin agus ón méid a bhí ráte acu hennig tuairisc acu amach Tá mar go ra mí an bheitheh ach ní raibh sé curtha ar fáil gotí beidir jeú bhí van an óan sin agus le stí den tuairisc seo tá ranna gur lei an maidir leis an Gaeilge agus na moltaí atá acu atá le bheith deanta leithreach comáile moltaí eile atá buinte amach gribhann céad cuairt eile a bheits ag na sainneolaithe sin agus tarlaíonn sé go bhfuil Raidió Fáilte luaite in na moltaí sin gur chóir de Raidió Fáilte nó Limistéir Craoladh so gin a bheith médaithe go glúdóí sé fodfad na sé chundaí. Okay, ní cumadi mé hui bháin eile Cillian ó mé ceart chun rá gur is cinne off chu mé ar dús céá fluide is an ansibh an an craoladh agus bhfuil sé deimhanthe má bhain sibh an muoinú sa bhreis ó sa gaige an bhfuil sé deimhanthe go méid sibh an a bheith ar dab timpeall thuaisceart ar nó an bhfuil sé fós sort ag feitheamh ar afcam faoi sin freisin? Well, an rud atá an choras atá jaman tú iartas agus chuann tú isteach ar ceadjanas dab agus chlaad a bheith a craoltóir pobl nó craoltóir neamhsplach agus tarlaíonn sé má chuann tú isteach ar ceannar lei craoltóir neamhsplach ní gadit ach íon iartas an bhain a dhéanú agus an sin higglad ceannach isteach ar an turbis leis na sóláthraíthirí dab cabbí áte bhfuil siad. So de joca linne muoinú a aimsú hocail an gol sa tró sin agus cinniú ofcóm a bheith an go cinnte leis an dab ach is cinniú ofcóm fásta modulation FM agus ní ecin muid go méadahí siad an Limistéir gan an I suppose gan ach Gaeilge a bheith tosaithe mar ceart an seo nó go muoine an rialtas na Breataine rialtas an réicblionntaithe na dúilgasí sacu ó híomh na teangathe amach mar ceart agus an rud atá scríofa an tuairisc seo mas féidir mé le óach in Merle. Recommendations for immediate action, adopt the Irish language strategy and allocate the adequate resources to fund its implementation. A. B. Implement fully the Identity and Language Northern Ireland Act without further delay.
and C, develop and implement a strategy for the recruitment of teachers in cooperation with speakers, including the training of teachers for children with special needs within the Irish medium education sector. So sin ruddy attaché de géirí mar deir in nu agus an recommendations for immediate action. Now hennig sé sin amach me an bheitheh the an rud curtha dá le chéile fan am sin bhí sé ar fáil an phobal ag jeru bhí van an uair agus go fáil tá tú ag arcar, you know, mar Harlíonn an seo an tamar fad maidir leis an Gaeilge bíon ahan ahrú pobl monithe ní héan an rialtas ní héan aon duine atá an animus bheith ag obair ar son amach as a bhealach le codúlinn, so is an pobl Gaeilge an pobl héan tríd factis, tríd siúlaidí móra, tríd ahan ile agóid mar sin ní agi muid ahrú is dótha gan é sin a bheith deanta arís agus is dótha tá sin arolalas tá muid bra clachtaithe an seo I mbeil firste le blacú leis na stráidine agus le dul an éideann an rialtas maidir le mas maiilad nach bhfuil siad ag baint amach na nuailge sé atá acu nó in amana tá ag deanú neamhaird ar phobal ar lei rud nach bhfuil de cead acu a dhéanú, so ní dóilm go bheici me se híon aon ahrú go dtí go déan an pobl an seo amach ar na sráidine arís is dótha ag éalamh cearta agus gachrod mar sin arís. Agus just go hedílach bheith sé mar spóca gibh ar FM agus dab an gárún an meach. Cinnte sin is dótha sin gur lu muid, you know, go dé Thuaisceart FM radio níos móna fiche bliana hin bhí siad ará, you know, caiint a bheith smaointear go ag dab mar ní bheith FM ar fáil agus ní bheith FM commáid agus atá dab ach níor hála sé sin in éire níl dab líon dóin níos fearr na FM maidir le service nó glacu mas maiilad tá fátaí agus tá lochtainna ag dab tá an bhfuil lochtainna ag FM commáid ó híh tíorólasta agus, you know, ma tá sléifte sa bhealach tá a gin sin le ar fad ach an rud a bóid linne an Raidió Fáilte na go mé service a ginne ar fáil don phobal fud fad na sé chundaí agus mas féidir intan deisgur commáid tá a gom nach bhfuil mór an daoine go le drá dab intan deisgur tá cáirde a gin an radio na lifa tá máú dífa sílam gan go le dab so tá sé cinil thuas an air níl an origin ólis an go fáil cé go bhfuil dab mí le tamil fada níl an origin ólis an le crothú go bhfuil sé níos fearr na FM. Ach so mar sin sé an spruch ná chun a bheith ar dab ach a bheith ar FM freisin. Sure. Tá Virginia gcónaí a bheith géirí. Ní bheith muid géirí gan a bheith ar FM. Bheith muid i gcónaí ag dúil a bheith craoladh tríd FM.